thoi kchaoh klái ye bini rugi bsaoh thoi kom ye bung bari bini bsaoh khaukchoimo khe ongmo ni sahka wo bung hospital klái ye chung jokhon ni loge loge khupo mai khe chung BSM Dharmanagar region ni ong ye chung Bru jati no hamyagmo bai maya chámo ni dei yo thanng ye chung aro nangkhruh ye. Chini mkhuiyouh Sunaboti Reang, bini bsai khe Sotendro Reang hing ou, bini para khe Naising para sei, abo rugi ongnai bosi khe 38 years kaha, hing khe rugi ongmo khe bsaoh wo bini thoi kchaih ye tong mi, are ong mi, thoi nang ye tong ba ye Dharmanagar hospital wo, Kanchanpur hospital ni refer ri ja khe bini thoi nang tong mi, hing khe aro wo khupo mai ye Dharmanagar region ni BSM rao, chini Bru rao, Bru snungnai mthoh rao thanng ye thoi rilai ha. Arise, learn and progress. Arise, learn and progress. Bru snungnai mthoh. Chung le Bru snungnai mthoh. Bru snungnai mthoh. Chung le Bru snungnai mthoh. Skang thero khaphang khakchang bai khe bo YouTube channel nai tongnai rao no aini Bru ni khaphang bai khe ye joto no khlummo yaphaih ye kauthaiha simsu. Chung bo BSM Dharmanagar region Bru snungnai mthoh ni chung joto tongpai ou. As a present no Bru snungnai mthoh ni ong ye ang khe ha president. Joto chini Bru dopha rao no kau kchaih mchu mi. 24 tarik bdu sal Wednesday wo miyaksi Dharmanagar District Hospital wo Naising para ni ching yo chini Bru hospital kláiphai mi. Bung khe thoi kchaoh klái ye bini rugi bsaoh thoi kom ye bung bari bini bsaoh khaukchoimo khe ongmo ni sahka wo bung hospital klái ye chung jokhon ni loge loge khupo mai khe chung BSM Dharmanagar region ni ong ye chung Bru jati no hamyagmo bai maya chámo ni dei yo thanng ye chung aro nangkhruh ye bung joto suh brao ni khaukchoi khaukpoi ongmo rao, joto suh brao bsaoh thoi nang tongmo rao chung salai ye, mthoi rao ri ye, chini miya phuh wo uchih ha chung tre deha bini sahka wo bini mthoi nang mi khna khe, miya phuh wo chung 25 tarik wo chung uchih ha, 25 tarik May 2023, chung chini BSM Dharmanagar region ni ong ye, uchih ha chini samo tong ou, takhu Romendro Reang, Bru no hamyag ye maya chá ye miya bung bini thoi donate khe mi. Are mi bo chung bodei khe sa ye phaimo borok krungha ya. Chini gbangma bodei khe chung khrouhchuh no thoi ri ye drao ri sa ye phai ha. Khe chung bodei khe khemo gbangma chini thing yo activities, chini thing record, bo chung record laruh tongmo rao pho tong ou. Nrao pho chini BSM Dharmanagar region hing ye Facebook page rao pho tong ou, aro rao hah nai khe chini bsa activities chung khrouhchuh no brouh thoi ri ha, khrouhchuh no chung thanng help khe nrao. Aro chini joto suh chung nangkhruhmo ma, aro rao nrao nuhmai nai. Are mi chung tini yo brom la ni, mkhang la ni hing ye chung tini yo bo nang buskang wo sakhouh khnarimo ya. Himba Bru jati no hamyagmo bai maya chámo ni tate wo chung no nai ye, chung taoh asuh cheha rao se chung asuh jora kha bahcha ye, kha ka ye samung tangmo dei yo tre chini Bru jati pho janja ni yakchuhmo, janja ni maimo jora wo je brekhe nangkhruh anma tong, abo no chung no snung ye bipho nangkhruh thou hingmo man hoiti yo chung samchung baoh ye, bo nrao joto no chung sakhouh ye khnari mi sa. Chung bodei khe nangkhruh saphaimo chini sahka gbangma tong ou, tini chung mthoi chouh ri ye nangkhruhmai ya chini je yakchuhmo chung dolo tuisalai ja ye, dolo khanglai ja ye, je chini yakchuhmo ada rangkhou poicha kaya no khe rangkhou. Bo thui rinaiha chini takhu, bini sahka wo Jora ni Khorang TV channel ni ong ye betha khe khakchang phi ou. Chini dopha wo bodei khe khasanai, bodei khe maya nang tong mi ba ye chung bung thui rimo no nuh ye betha khe ye Jora ni Khorang TV betha khe ye bung no khakchang phi ou. Hing khe Dharmanagar region joto bodei khe samung tang tongnai no betha khe ye ang khakchang phi ou.